Қытай мұшыншуала ирқи қырғыншылық жүргізу атқан бір пәйтті үйқұрдым сөйлеп өттіңлерді. Мұш вақа жүзбәгенде екен біздің ұйғыр іжтимай тор үшір бастырды мұн айты нұрғылыған инкасла бұл вақаны садыр құғычы чеченлікні қолылайдығанла, яғы қолылмайдығанла дегендік. Талаш татышлық бір мәсіліп кетті. Бір түркімлі қолылыш керектесі, бір түркімлі біз бұл Uyghurning bunchavala dadiva vaqtida o'zimizning ishini qilishimiz kerak. Chunki bizning Sharq Turkiston davosiga bugun mayli e'tirof qilaydi, qilmaydi, g'arb dunyosida eng kuchli kun tarafga olib kelayotgan, qo'llayotgan, panohlik berayotgan bular tursa, qaysi islom davlati qabul qildi masalan Uyghurni? Bu ishlarga jim yurish kerak. Bu ishlar Fransiya bo'lgan ishlarga aralashish ortiqcha ish. Biz o'zimizning ishini qilishimiz kerak deganlar bor. Buniga qanday qaraysiz? Abdusalom, ustoz Abdusalomdan boshlasam. Мен бұныңға қысқаша алдыңғы немеде біраз жауап берген болдым. Бұл мәселе тоғыра, мұсылман бұл өсіптөзілен әміміздің көңілі бір арам қылдыған мәселе. Чүнкі Алла Құран-ы бір жәсетке оқшатқан, пайғамбар сам өзіне деген, бір жәсетке кішкен біреге неме тәкесе әмімізді оқшаш бұның дәліні таңыз қылыш керек. Амма оны хис қылдым деп қойып, сән үзіңнің дайысын халқып кәсін болмайды. Әміміздің үзімізге қылышқы тігіштік болған, қыла алайдыған ішіміз бар. Вә бізге пәріз болған іш бар, сүннет болған іш бар, мұстахаб болған іш бар. Ма дини нимелердин терминлерин ага вактыда. Биз фарз болган иш булап аткан, бизге фарз булап аткан бир ишни сүннәтне алдыга чыгып, фарзны кайрып койсак болмайды. Хош. Фарзны биринчи урунда кылыш, ондан кийин вактын ясса, күчүн ясса сүннәт кылыш, ондан вактын ичип калса мустахаб нафил амалларны кылыш аркылы биз техим күчтүк мусулман була алабыз. Бу аркада бир мусулман тогыт анализ кыла алган, түшүнө алган бир маселе. Шоңға сенің имканиятың ярбәмеге вақылада, мәсел, сәпер үстіде намаз оқысаң қасыр оқуйса. Чүнкі Аллах біздің әвәл бізгәшке норма халаттық вақытандың уақытыда имканиятың үншілік бұмайды үшін қиынылып қаласа, қасыр төтіркет намазы ішкіркет оқуймыз. Әмді ұяды, яқ, мен өлі қасыр оқымайтым бе, төтіркет қылаттым, ұнды екен, мен нәпілінші оқуйтым деп, үзімізге артық кіпісім қалып алсақ, Аллах намазымызды қобыл қылады, лекен, немі үшін сә өзіңізден қинайса дейдіған бір суал бар. Чүнкі Аллах бәрге рұқсат бар бұяда. Оны қобыл. Шоға біздің азылқы вазетіміздің әхвалы шындақ. Біздің үстіміздегі нәқ, біз қытығыштық болған нәрсе. Біз дүнияның қақшы ауатымыз, дүнияның қақшығы сәйәуші болауат қалам ене біз. Чүнкі біз өзіміздің әхвалыны тоғыра тақы еткізден бұдық, яғы бұлған қат қойырыз бар. Мәлім әлі тоғыр қылдық деп қойам, амма тәсірі де біз өзіміздің намыны бұлға қойған, кішілі әттәкі бір өзі хиссият, бір хисситашты қылайдысы ма, қыланмайдыған бір әхвалыны өзіміз шәкілдендіріп қойған әхвал бар. Мәселен, мұшында қазылық кемана, біз бүгін отыруатымыз, құдды матам тұтқандак, Индонезиядағы бір нәтиже төрт қарындашымыздың 6 жыл бұрын тұтылғанлығы өйкесіліп, үй неміз кесіліп болған, әмі нәрсе түгітіп болғаннан кейін әмі Қытайға тапсырып келді деген гәп белән бір арамшылық болып отырмыз ғой. Мұшын онды мы? Ашы қарындаштарымыздыңки мәлім, ашадағы у дәулетке нисбетен, у дәулетнің уларның үстіге қойған жинаятке нисбетен, башқа шуядегі мұсылман жамаатларымы арлышанмайдыған, өзі әнсіріп қалдыған, әндіші қылған бір халі шәкілінігілік. Олмасын, нормал бір мұсылман, мәселен, бір яге қанусыз кіріп қалған, деген нәсілерлерім ұлаға немі қылған болса, жена атылған болса, уақыты шуядегі жамаатларымы, шәкі тәшкілерімі, әміз құқыман ұттығы шықтырып, тұрып, ұнда қымастығы керек, болмасы керек деп, әлі құдды, бұның бұрын мұ, вәтініміз әққәлі миллионлыған адамлар елге шығып, мәселен, намайыштарды қылады бұл. Ашында қылыш имкан етіп атты. Маңында бұла үзінші, бұл мәсел оқшымай қалуды деген бір яғы. Демек, үнкі біз өзіміздің сиясының өзіміз тоғыр бәлгіленмедік. Біз өзіміздің оңшымыз керек деген, мен мұшының ғай бәк, неме қылымы. Біз ауал неме қылышымыз керек, ішіне қанда әліп берішіміз керек, біздің дүниядегі сияси орынымыз қанда болуш керек. Қаяды қата кеттік, мәлім қаталық ұнсады қалған болсақ, бұл тұр, өйтіп кетті демесіне, өзгертішіміз керек, оңшымыз керек. Чүнкі бізге қазір әйеліміз, иззет абыройымыз, диніміз, бүтін нәсіміз, бүтін барлығымыз аяда вайран болып атқан екен, біз біздің үстімізге ең чоң жүктелген парыз мау азымыз, мұшының үстіне жақпай ойлансақ. Башқасыға тоғыра біз имани бүрчіміз үлен қата болды дәлейміз, етерлік біз үшіншілікті қыла алаймыз. Чүнкі сендің тақтың жетмейдіған нәрсеге тәкліп қылынмайса, диннің принципі мүшу. Біз бұл жерде ол гәпләрне қылғанда қанчалық бір саяси дүниеге өзгеріс хасыл қыла алаймыз. Егер біз бір кісіміз бір іс тоғыр келсе, чүнкі біздің референдум болды бәзі нәрселерде. Мен қандай қылып бұдан кейін осы пікір бірлігі мәселесінде бір неме қойыш керек ме, қоймас керек ме деген бір Еуропада, яғни Франция, мәкен Аустралияда бір неме болса, бір ағаз біріш, бір немесі болса, әрекеті болса, о уақытта әлбетте мен бір Аустралия шағатқан бір мұсылман бұл үстімен білен, әлбетте бір кішілік ағазын біріме. Оның бір пікір бәлімесіге бір чәкін бұлыш керек деген. Мен тоғыр көйген бір нәз бірме. Артық оның зияны мен немесе қыла алайма бұл әді. Қанчылық тәсірін бұлудым.
Ma'lum adamların ta'siri buluşu mümkün. Ula öz dairesiyle hareket kılıdır. Kiliklik. Mesela durgun teşkilatla ben Müslümanlığa hareket kılıdır. Mesela namayış uyurlaştırma tutunu mesela. Ama onu ekledim sen üzerinde muhim boğan nesini kayırıp yoktur. Anın aklını birleştirme üzeri. Bu bir danasızlık, hikmetsizlik, akılsızlık bu. Hoş. Köp rahmet. Ma noktunu biz halkımız, bizim vatan sırtı yaşamaktan kardeşlerimiz. Hazır kadar tekrar doğru düşünüp bulanmaktan kardeşlerimiz. Şunun için bu yerde alakalı işte kalay bakan, alakalı gep sözle, öz ara birbirine hücum kılış, hemisinin niyeti doğru diye tuyulusu mu? Yani bir iki kıl düşmelik var çünkü birisi Hıhtay bir vasıta uğurlaştığı düşmelik var. Oturumuzda buzuş, pişli payda kılış, bir an kılış, üçlü kılım atkan. İkincisi, ara durup mu üzümüzdeki fikrini doğru birbirimizde anlatamay, şendirenmey, hapulap kalıdığan, onun için bunu düşmelik ele kalıdığan, onun için biz yine düşmenimizde, biz paylaşan ehvallarını biz sadır kılmadık diyemeyimiz. Bununla biz, varlık halkımızdaki bu meselede alahide, dikkat, beşin silki bir tutturup, bunun da doğru bir yolunu tanışı hazır kılmaz etmek mühim.